lige og tager et billede først, og så bagefter samles vi lige. Uani unamminermi anføreriusut, aallartilersunik anføreriusut, Mads Andersen, G-44 Qeqertarsuaq, aamma Patrick Frederiksen, B-67 Nuumminngaanneersoq, makitsisinneqareermata, tassa semifinalip siulliup aallartinnissaa utaqqisaaginnalerpoq. Unamminermi siuliinut sanilliullugu malittarisassatigut taanna allaanerulaartumik atugassaqarfiuvoq. Tassa semifinalini tamani unamminermi piffissaliunneqartoq naammassippat, naligiiginnartoqassagaluarpat, minutsit 15-it marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Tassani naligiiginnartoqassappat straffeqattaarneq pisussaavoq. Taamaattumik takussavarput piffissaliunneqartup iluani uani unamminermi ajugaasussarsisoqarumaarnersoq. Aajukua G-44 arsartui nilliaqatigiissallutik piareersarput. B-67-it nilliaqatigiissallutik aamma piareerput. Tassa unammineq pissanganarluinnarpoq taakkunani unammisussani, massakkut aajuku G-44 allattorsimaffiit isersimaqqaartussat. Aajukua tassa målimiittuusumik tikisitseqqaartariaqarnikuupput Knud Brandtip annernerata kingorna. Tassa Johan Frederik Zeeb tikisinneqarnikuuvoq, taava aajukua B-67-ip arsartussai. Aamma ippassaq ullaakkut aatsaat taakku tamakkerput. Tassalu semifinali siulleq aallartippoq, uanilu unamminermi B-67-ip arsartui imatut inissisimassasut aalajangiunneqarnikuusoq aamma takutitsiareerparput. Niels Svane Morten Fleischerimut tunniullugu. Søren Kreutzmann. Sungiusaasut eqqarsariaasii arsariaatsillu eqqarsaatigalugit Peter Frederik Olsen taki. Uani unammeriaatsit qanoq ittut ilimagisinnaavagummita? Tassa tamarmik naatsorsuutigivaat tunuani tunioraateqqaalaariarlutik. Taavalu aalleqattaartut taakkua atorlugit aatsaat saassussiniarnerit ingerlanneqartarput ullut siuliini. Aamma naatsorsuutigivaat ullumikkut arsarnera taamani allannguuteqarsimassanngitsoq. Massakkut aamma illuatungaani G-44 aamma taamatorluinnaq. Massakkut G-44 arsaaffimmi en tredjedeliani tamarmik uterlutik. Illersuipput. Qeqqanoorusoqalernerat. B-67. Periarfissarsiorpoq. Ari Hermann, qeqqanooriniartoq G-44-miut. Arsartuisi ilaata arsaq attoqillereersoq arsaq animmat. Teqeqquaninngaanniit. B-67. Ari Hermann massakkut qeqqanoorissat aqisisuullallutik piareersarpoq. Tassa periarfissat marluk atortarpai B-67-ip qeqqanoorineq imaluunniit aamma isertippaa! Miki Petersen. Miki Petersen massakkut minutsi ataaseq. Sekundit 35 ingerlareeginnartut. Tikissimaneqarani eqqissilluinnarluni aajuna Ari Hermannip qeqqanuungaa inissilluaqalugu Nicky Petersenip niaqormillugu isertippaa. Tassa tikissimaneqanngilluinnaq aamma Nukannguakkut målmandinilu massakkut tassa eqqaavaat, aappaata siulliuffigissaagaluaraa målmandi pinngitsoornagu periavittussaagaluarpaa tassani. Kisianni tassa isertitsinermik kinguneqarpoq tikissimaneqanngilluinnarluni Nicky Petersen. B-67. Massakkut G-44 periarfissarsiorpoq. Tassa ullut siuliini salliullugu aamma isiginnaartoqangaatsiarpoq massakkut. Aap. Isiginnaartarfiit ikkunneqarsimasut massakkut atorluarneqalereerput. Atagu normuana takulluanngikkiga Nicky Petersen isersimaqqaarunanngilaq. Taakku. Isersimaqqaarpoq. Isersimaqqaarpoq, aap. Suu. Nummer 18. Suu. Massakkut B-67. Aamma B-67 eqqissiallaatigissaqaa taanna. Aap. Siuajaarnini. Kisianni måli ataasiinnarlugu qanorluunniit aamma pisoqarsinnaavoq. Aiko Nielsen. Maanna saamiata tungaatigut periarfissarsoriarluni Morten Fleischerimut. Niels Svane. Aamma maluginiarpara Qeqertarsuarmiorpassuit maanga tikissimasut. Suu. Illersuiartorlutik. Aamma qatsungaqigamik Qeqertarsuarmiit ikaarniaraanni aajuna aamma periarfissaqarnutaaq. John Ludvig Broberg pissarsiarinngialluinnaqqissaarpaa. Tassa ima qillariinnarsuugami avataatungitsinni ikaarniartunut aqqutissaq ajorunanngeqigami, taamaattumik malunnarpoq Qeqertarsuarmiorpaaluit kangimut kaasimasut. Suu. Aap. Massakkut B-67-ip arsaq tiguaa tunumut Niels Svane, Niels Svanep målmandiminnut Brian Rosing Kleist, Morten Fleischer, anføreriminnut Patrick Frederiksenip periarfissarsiorpoq Morten Fleischerimut utertillugu. Aiko Nielsen. Aiko ulluni siuliini assut arsarluaqattaartoq takussavarput. G-44 unitseriassallugu uani unamminermi qanoq iliuuseqarfigilersaarniarneraa Niels Erik Eriksenilu taakku imminnut unammingaatsiarsinnaalluarput. Massakkut G-44 Nukannguaq Zeeb, Nukannguaq Zeebip siumut. Arsaq sinaatungaanut anisinneqarmat B-67 ilummut naluttussanngorpoq. Tassa aqagu nummer 7-inngorniunnermi UB-83, K-33 Qaqortoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq unammisussanngorput, taavalu nummer 5-inngorniunnermi UB-83 Upernavik aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq unammissallutik. Angutitaq Brobergip arsaq siumuutsiareeraa, Lukas Svendsen periarfissarsiorniartoq Julius Motzfeldtip arsaq anisimmagu sinaaniit G-44 periarfissarsiorpoq, anisippaalli taamaattumik B-67 arsamik ilummut naluttussanngorluni. Qeqqatigut. Spakhappaat Patrick Frederiksenip siulliuffigaluaraa. Aputsiaq Andersen. Aputsiaq Andersen. Aamma nuttunneqarami. Suu. Suu. John Ludvig Broberg assammilaariarlugu periarfissarsioqqipput. Nummer 22. Ilasiannguaq Martinsen. Siumut iliminik tunisissiorniassalluni maannakkut piareerpoq Nukannguaq Zeebimut tunniullugu. Anføreriminnut. Mads Andersen Atannguaq aamma anisimmagu. Massakkut ilummut B-67 naluttussalluni piareersarpoq. Kiumut Johan Frederik Zeeb. Angutitaq Brobergimut uterteqqillugu. Nukaqqalu Broberg. Siuanut Ilasiannguamut. Tukusuk Isaksenip. Siumut Aputsiaq Andersenimut, Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Iliminik tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa Mads Andersen. Misiligaluarpoq B-67-ermiut kinguarsimasuinit asserneqarluni arsaq animmat. Sinaaniit G-44 ilummut nalutsereerpoq. Niels Svane arsamik siumoorusoq. Iliminik tunisaqanngimmat. Mads Andersen. Mads Andersen. Kom, Henrik, kom! Tassa arsaq siulliuffiginiarnerani B-67 ajuallattaarmat tikillugu. Henrik Kleist maannakkut periarfissarsiorpoq. Eqqissiallalaariarlutik, eqqissillutik tunioraateruusaalaariarlutik tassa. tunioraannertik. Aallarteqqittarpaat John Louis Broberg Julius Motzfeldtimut arpatassiiniartoq, Nukannguaq Zeebip arpatassinniarneqartoq paarilluarmagu. G-44 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Ilasiannguaq Martinsen Ittukusuk Isaksenimut, Ittukusuup tunniuteriaraa aamma siornatigut iligisarnikuusaata John Louis Broberg anisikkaa. G-44 maannakkut ilummut nalatsiussanngorpoq. Morten Plasier målmandiminnut. Brian Rosing Kleist. John, John, når de har den, læg dig op på deres sekser. Dæk ham, den nummer 33. Morten Plasier uterteqqillugu. Aiko Nielsen, Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Siumut. Ja, kom, Aiko med. Aamma Søren Kreutzmann ingerlanniaraa. Niels Erik Eriksenimit tunuani ajornarpoq, frispark ingerlanneqareerpoq. Patrick Frederiksen talerpiata tungaanut. Niels Svane. Morten Plasier. Teeqquanut siumut arpatasseriarnera. Tunniuteriagaq toqqarsivallaanngimmat. Arsaq sinaanuanimmat. G-44. Tassa G-44 malunnarpoq tupaqqalaartut. Aap. Tamanna aallartinnerup kingorna. Tassa minutsit ataaseq sekundit 35 ingerlariiginnartut B-67 isertitsigami. Ataaseqarluni. Tassa malunnartumillu aamma B-67 tunumut eqqissilluni ingerlanniarneruleqqallugu massakkut. Tassa piffissaqarluarput. Aamma siumut presserneqalissagaluarunik kontramik målernermik kinguneqarsinnaasumik. Taamatut. Søren Kreutzmann. Nick Petersen. Carl Louis Broberg. Qeqqan. Carl Louis. Nukannguaq Zeeb. John Louis Broberg. Aap. Så. Atortaraluarpoq. Unammiusaarluni atortaraluarpoq. John Louis Broberg maannakkut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut aamma, aamma. Qeqqanoorujussuartorujussuuvoq, Søren Kreutzmannimut periarfissarujussuaq. Taaka. Tassa arsaq paggannerani. Arsaq paggannerani. Timi atorneqarami. Suu. Taamaattumik sikattaannermi sakkortuallaartoqarsimasoq Ari Hermann naammagittaalliораluarpoq. Tassa qanorluunniit tassani illersuiniarnermut susoqarsinnaagami. Suu. Aammalu illuatungaani aamma målerusunnermi. Aamma taamatut pisoqarsinnaalluni tassa. Nalaanneqarsinnaammat massakkut G-44. Samik. Aallartitsereerpoq. Ilasiannguaq Martinsen. Tassani piareersimasoqanngilaq. Ittukusuup arsaatini iluarsaatilaarami tikisimalaarluni taamaattumik taakunga tunniusseriarfissaata tungaanut ingerlanani. Taamaattumik tassani aatsaoqatigiilaarput. Sukkut. Morten Fleischer maannakkut kingumut målimiittuminnut. Brian Rosing Kleist. Morten Fleischer. Sukkut periarfissarsioqqippoq. Anori siumut. Sakkortorujussuanngikkaluaq B-67-ip oqqumoorpaa. Aiko Nielsen. Aiko Nielsen. Maannakkut qeqqanoorluarlugumi. Kisianni. Ari Hermannimut arsaq apuutiginnalluinnaqqissaarpoq. Qeqqanoortarneri saamianni talerpiata tungaaniillu ajunngivissumik B-67-ip maannamut naammassisaqattaarpai. Suu. Taakani sinaani taamatut qeqqanoorunissamut inissaqartitaanerat immaqa G-44 eqqartorsinnaasaasa ilagisinnaavaat. Niels Erik Eriksen. Tassanngaanniit. Lars Suli Olsenip. Aap. Teriaraluarpaa. Ilasiannguaq Martinsen. Ittukusuut Isaksen. Ittukusuut Isaksen talerpiata tungaatigut ingerlatsiniarpoq. Qeqqanoorniassallugu periarfissarsiorniartoq. Qeqqanoorpaa. Iluatsinneqanngitsoq Mads Andersen, Niels Erik Eriksen. Ai. Isertitseriaraluarpoq. Brian Rosing Kleistimilli ajornartorsiutaanngilaq taanna. Massakkut Brian Rosing Kleistip siumut. Minni siumulaannguaq saqippa. Ukua unammisut naligeeqigamik Eqqissiallannissamut piffissaqanngivipput assersuisut. Tassa imminut pressipallattarput. Aamma sukkasuuinnarsuugamik. Tupinnanngilaq. Unammineq una aamma uummaarippoq manna tikillugu. Morten Fleischer. Patrick Frederiksenimut, kingumut Niels Svanemut. John Louis Broberg arpatassinneqarpoq. Ilasiannguaq Martinsenip asserniassallugu taaka najorpaa. Kingumukanneq Søren Kreutzmannimut arsaq apuutingajavittoq iluatsinngilaartoq. Niels Erik Eriksen. Nuka Aqqalu Broberg. Nuka Aqqalu Broberg. Kingumut Ilasiannguarli aasiit. Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk Isaksenimut aana Mads Andersen. Aputsiaq Andersen. Aputsiaq Andersen. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq, Ari Hermann orlutinneqarluni. Mianersoqqussummik taanna nittaaviinninnermik kinguneqartussaavoq. Aamma qanoq pisoqalernera Nukannguaq Zeebip nalugunanngivippaa. Straffesparksfeltip silateralannguaninngaanniit. B-67 frisparkertussaavoq, taanna Niels Svanemut piukkunnarsinnaavoq, isimmitsillaqqittorujussuuvoq, sakkortooq toraarsilluartorlu Niels Svanep isimmitsilladdikkami taamaaseriaannaavoq, kisianni aamma taaka sanianiippoq Ari Hermann, Arip saamianut aamma arsap inissisimaffia ajunngitsorujussuuvoq. Taama pisoqarsinnaanera imaassinnaavoq B-67-ip qanoq iliuuseqarfigissallugu eqqartortareersimassagaa sungiusarnermi. Niels Svane, Ari Hermannilu taaka piareersimapput. Ari Hermann isertitseriarpoq målilli uniorlugit. Tassa kamperpassuaqareeramik qanoq iliornissaq nalunngilaat. Aamma sungiusarluarnikuullutik. Johan Frederik Zeeb. Arsamik siumoorussalluni maannakkut piareerpoq Ilasiannguaq Martinsenimut tunniullugu, Ilasiannguup Johan Frederimmut. Johan Frederik. Sillimmaammeqataanarpoq. Suu. Målimiittuusut taama qaangeeriartarnera akuttusoorujussuugami. Tassa qaangiilluarpoq manna tikillugu. Tassa. B-67 tassa timikkut ajuallattaaginnavittoq malunnarpoq manna tikillugu. Aykut Nielsenip massakkut arsaq paggaffigineqartumik peerpaa. Tassa Mads Andersenip tunioraanneq sukkanerusariaqartoq ilaminut noqqaassutigerpallappaa. Aammami ila arsamik tigummisuusoq B-67-ip assersuisuisa ilaatigut arlaliullutik tikipallattaramikku. Suu. Taamaattumik tassunga aaqqiiniutissatut Mads Andersenip ilaminut eqqaasitsissutigivaa arsamik sivisuallaamik tigumminersaarluni sukkanerusumik tunioraanneq ingerlasariaqartoq. Nicky Petersen uani unamminermi maannamut isertitatuaasumik isertitsisuusoq Morten Fleischerimut tunniussuoq. Sinaaniit B-67 Søren Kreutzmannimut tunniussereersoq, suulut kingumukanneq Morten Fleischerimut. Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann qeqqata tungaatigut. Taava aamma isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaarsinnaavarput muminnermi naliliisitsiumaaratta nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rudkjær. Maani pissartanngorniuttoqarnerani najuuppoq. Taanna muminnermi naliliisikkumaarparput. Taanna naliliineq qallunaatut oqaloqatigiilluni piumaarpoq. Nukannguaq Zeeb. Nukaaqqalu Brobergimut, Nukaaqqalu avammut Ittukusuk Isaksenimut. Minutsit 18-issaat maannakkut ingerlavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Qeqqata qaangerniarnera maannamut G-44 ajornakusoortittorujussuuaa. Suu. B-67 sassasissorujussuarmik assersuivoq. Aamma siumut aallaliinnartut ingerlaannaq pressilertaramikkit. qeqqani inuit ataaseq inuit marlukkaarlutik. Taamaalillutik maani tikillugu iluatsisimaarlugu. Sakkut aamma kinguarsimasui qeqqaniinnatik tunuarsimalaarnerullutik. Aamma G-44 arsaaffik millisarniarlugu qummut pressereqataani ajoramik. Taamaalillutik tunuani eqqisseqqissaarlutik G-44 ingerlaterujoorpaat. B-67. Aa, B-67. Suu taanna immaqa uani arsaannermi periusissatut G-44 eqqartoreersimasinnaavaa. Angutitaq Broberg. Aamma tunniussereersoq angutitamut uterteqqinneqarpoq. Sinaanut B-67-ip anisikkaa. Angutitaq taaka piareeqqippoq ilummut nalussissalluni. B-67 massakkut aallartitsivoq tunummut Niels Svane, Niels Svane. Morten Fleischer, Morten Fleischer, Patrick Frederiksen. Uku unammisut piareerpata semifinalip aappaani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngitsoq Aiko Nielsenip siulliuffigereerlugu iliminut tunniutereerpaa. Niels Svane. Tassa misiginneqaatigigunarpaa G-44 utaqqisinnaassusaanut qanoq taanna tunniuteqassanersoq. Aajuna periarfissaq takkutinngujoorpoq. Aamma. Arsaq Ilasiannguup peeqqarluinnarpaa. Ari Hermann isertitseriarpoq. Aammami isingajalluinnaqqissaarpoq Johan Frederik Zeebip arsaq inussaminuuinik attorlugu anisikkaa. Kukimminuuinik. Suu. Tiitup tassa attoqqarluinnarpaa. Suu. Immaqa qujavoq ullaaq kukiiarsimannginnami. Suu. Massakkut B-67 qanorussalluni piareersarpoq. Tassa Ari Hermann taamatut eqqartorluartariaqarpaat, kinguarsimasuusut aammalu inuttalersorluarlutik aatsaannguaq B-67 taamatut isertitsinikuuvoq. Kisiannili massakkut. Aamma Patrick Frederiksen nangiinnarsinnaavaa. Tiituli toqaaginnarlugu. Siumut tunniunneqartoq G-44 arsamik aallarussivoq. Aamma B-67-ip qeqqa assersuisui piariipallattorujussuupput. Suu. Morten Fleischer. Siumut Nicky Petersen, Nicky Petersen tunisassarsiorpoq. Talerpiata tungaanut Ari Hermann. Ari Hermann sanimut Nicky Petersenimut aamma. Tunioraateqattaattaqattaartarpaa taamatut. Suu tassa, Ari Hermann tassanngaanniit isertitseriarsinnaavoq, saamimminut inissinngorpaa. Straffiussaaq. Straffi. Tassa dommeri aalajangerpoq straffimik isertitseriartoqassasoq. Ilasiannguaq Martensenip. Aajuna arsaq attornagu naalleramiuk, taamaattumik tassa strafferlutik B-67-iminngaanneersut isertitseriartussanngorput, kina strafferluni isertitseriartuussanerpa? Niels Svane. Taaka piareeriartorpoq straffissalluni. Imaluunniit, naa, Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Uniarparpasippoq. Straffertussaaruna oqarfigiartulaaginnaraa. Minutsit 22-ngajaat ingerlareersut, målinik marlunnik siuarnissaminut B-67 maannakkut periarfissaqalerpoq. Søren Kreutzmann piareerpoq. Dommeri siggarpoq. Aammalumi isertillugu. Minutsit 22 ingerlareersut. B-67 marloraarluni isertitsivoq. Søren Kreutzmann isertitsisoralugu. Aamma taanna strafferiaaseq ukiut kingullermik takussaaleraluttuinnarpoq. Aap, unikaassalaarluni. Pissutigaluni isertitseriartartut. Mads Andersen, G-44 arsartuusi ilaat anivoq, taarserlugu iserpoq Peter Frederik Samuelsen, nummer 14-imik kiatilik. Guti. Tassa marlunnik paarlaasimanerarpaa, ja. Aap. Massakkut B-67 arsamik ingerlatseqqippoq. Tassa isiginnaartorpassuaqaraluarpoq kisianni paappugut assut. Nukannguaq. Julius Motzfeldt arsaarsinnaanermini sakkortuallaamik pisimammat G-44 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Peter Frederik Samuelsen, Lukas Svendsenimut, Lukap tunniuteriaraa iluatsippallaanngikkaa B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Unamminerup maanna minutsit 24-ssaannut killinnerani Brian Rosing Kleist B-67-ip målianiittua suliassaqartitaavallaarnikuunngilaq. Suu. John Lou Broberg. Søren Kreutzmann, John Lou Brobergimut. Søren Kreutzmann, Aikumut, Aiku Nielsen periarfissarsiorpoq. Aammalumi, ai. Aamma arsamik ingerlatsiniartoq Aputsiaq Andersenimit naallerneqarpoq, taannalu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Tassa taakkua Young Gunsini arsaqatigiittarput. Aap. Futsalimi. Aamma pingaarutillit tamarmik inissisimallutik. Søren Kreutzmann qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Aamma aqisillaqqittut isertitseriarnermik kinguneqarsinnaavaat, kinaamik qeqqanoorsinnaavaat. Søren Kreutzmannip toqqaannaq iserteriarsinnaavaa, dommerip tallini kivinngimmagu tunniuteriarsinnaavaa. Aammalumi iserteriarlugu Niels Svane isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Periarfissaarujussuaq aamma pissarsiareqqikkaluarpaat, målillu napasua eqqoriarlugu animmat, massakkut G-44 målsparkissalluni piareersarpoq. Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb siumut. Aputsiaq Andersen, Aputsiaq Andersen massakkut periarfissarsiorpoq, Aiku. Tuarsi paggappaat. Niels Erik Eriksenimut arsaq tunniunneqartoq. Suli periarfissarsiortoqarpoq. Tassa arsamik niaqutigut eqqorneqarami, aa. Ikiorneqassasoq taaka dommeri ussersorpoq. Tassa arsaq paggannerani arsaq aqeriarnerani siumut niaqutigut eqqortooramiuk. Qanittuararsuullugu taamaattumik, soorunami taama qanitsigisumik arsaq aamma oqimaalaariarmat malunnassaqigami. Suu. Ajunnginniartussaq aamma taama arsarluarnikkaatigisoq Niels Erik Eriksen. Aammalu G-44 pingaaruteqartigisoq tassami kampip kingulleq. Unammilluarnerpaat toqqagaanikuuvoq. Suu. Immaqa niaqqumi uteriarnerani arlaatigut immaqa ujallunik ippigisaqarsimasinnaavoq aamma niaqqi uertilaarlugu. Aamma siutiminnguusinnaagami. Siutian. Aap. Ukua Qeqertarsuarmiut illersuisui. Kisianni aamma oqarsinnaavunga målinik marluinnarnik siuarsimaneq. Måli ataasiinnanngoriataarsinnaanera presserujussuarmik kinguneqartarmat. Aap. Aamma taamaalilluni aamma arsaannerpassuarnik takusarpagut. Isertitsivigineqarnermi kingorna akerai aamma upperinnilertartut målit marluk angusinnaallugit. Aamma taama pisoqartaraarpoq. Målspark. B-67-imut. Morten Fleischer. Niels Svanemut, Niels Svanep massakkut Periarfissarsiorpoq, tunisassarsiorpoq. John Lou Broberg, Morten Fleischer, Aiko Nielsen. Saamiata tungaatigut siumut. Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmann. Aiko Nielsenimut. Aiko Nielsen. Qeqqanut. Nicky Petersenimut, Nicky Petersen, Patrick Frederiksen. Isuanut. Ari Hermann. Ari Hermann. Periarfissarsiorpoq. G-44-miunit sinneqarluni. Tassa uani unamminerup aallartinnerani minutsit 29-ssaata ingerlanerani B-67 arsamik tigummisorujussuuvoq. Imatut inummik ataatsimik immikkuullarissumik taasaqarsinnaasorinanngilaq, iligiittut taanna sungiusimassuseq sakkugalugu B-67 maannakkut arsamik tigummisupilorujussuuvoq, aamma piareersarluarsimarpasipput uunga unamminermut. Arsaanneq tigummisupilorujussuugaat. Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen. Niels Erik Eriksenimut upakakkamikku. Patrick Frederiksen timimigut nukittoorujussuuvoq. Aamma sakanneqaraluarami nikippiannginnami. Suu. Taakku aamma Julius arlaatigut anillatsiarsimalluni nikueqqippoq. Niels Ole Olsen. Lars Ole Olsen. Aap. Siumut Ari Hermannimut tunniuteriarneqartoq Nukannguaq Zeebimit siulliuffigineqarpoq. Tunumut. Målmandi siumungaatsiaq. Ari Hermannimut utaqqisoqarsimasoq. Linjedommeri aalaterivoq. Aammalumi dommeri siggareerpoq. Nukannguaq. Aammaluunniit Peter Frederik Samuelsen. Kuti. Aap. Kuti qeqqanuussallugu piareersarpoq. Kuti arsallaqqittutoqaavoq aamma. Suu. Massakkut periarfissaq annertoq ima G-44 maanna periarfissaasa annersaat. Lars Ole Olsenip niaqummillugu iserteriaraluarpaa. Qeqqanoornera ajunngikkama aajuna tikissimaneqarani niaqumminnissaanut piffissaqarluarluni. Brian Rosing Kleist aatsaat taama ilungersortiginngigunarpoq uani unamminermi illuatungaani målimiittuusoq Johan Frederik Zeeb. Suliassaqarnerungaatsiarnikuusoq Ari Hermann siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngilaartoq. G-44 aamma tunniussinerliorpoq. John Louis Broberg Ari Hermannimut. Arilli taanna angumerinngilaa, taamaattumik målip saavaninngaanniit G-44 arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Periarfissaq taamaattup takkunnera G-44 arsartuisa eqiallaatigisinnaallungaarpaat. Sinnaalluarpaat aamma upperinerani taanna kinguneqarpoq. Qiimmaallappasipput assut. Aammalu siuaallalaarlutik. Massakkut. Nukannguaq arsamik ingerlatsiniartoq arsaarneqarpoq. Ari Hermann siumut John Louis Brobergimut, qeqqaniippoq Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann maannakkut. Tassalu uani unamminermi aappassaa isertitsilluni B-67 pingasoraartillugu isertitsivoq. Isertitseriarnissaanut John Louis Broberg piareersaalluartorujussuulluni. Aammalu Søren Kreutzmann piffissaarluarluni. Minutsit 31 ingerlareertut massakkut 32-nngulersut. B-67 pingasoraarluni isertitsivoq. Kom, drenge, mere lyd på derinde. Kom. Nukaqqalu Broberg. Nukannguaq Martinsen. Nukannguaq Zeeb. Nukaqqalu Brobergimut. Isuanut. Angutitaq Broberg. Angutitaq Brobergimut. Unamminermi siuliini saamiata tungaatigut Angutitaq Broberg arsamik siumut ingerlatsilluaqattaartupilorujussuaq uani unamminermi. Aamma Ari Hermann paarilluartariaqaramiuk, siuaqataavallaarneq ajorpoq, tamatumuunali siuarnerulluni maannakkut aajuna arsamik ingerlassivoq. Aamma arsallaqqippoq assut. Qeqqanut. Kisiannili Aiku Nielsenimit siulliuffigineqartoq. Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann maannakkut tunumut. eqqissiillatseqqeriarlugu. Tassa siaassapput taamaaleriarlutik. Aap. Artigut maannakkut. Tassa qeqqanut assut katersuutipallattarpoq B-67. Aamma takusinnaasarput malillugu anføreriat aatsaat taama siuaqqatigilerpoq. Suu, Patrick Frederiksen. Aamma ukua kinguarsimasunik Nicky Petersen kinguaallannerulluni, Patrick Frederiksen taanna sassaallannerulluni. Tukusi Isaksen massakkut periarfissarsiorpoq. Siumut kisianni Niels Svanemik siulliuffigineqarluni. Ilasiannguaq Martinsen kingumut Johan Frederik Zeebimut. Lars Ole Olsenip tunumut tunniuteriaraangat iluatsinngitsoq. John Ludvig Broberg maannakkut periarfissarsiorpoq. Qanoq Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann, tunorleq titarneq, tunorleq tikissinnarlugu. Qeqqanoorivoq iliminilluni saqarani. Suli maannakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Henrik Kleist. Maannakkut Nicky Petersenimut. Henrik Kleistimut uterteqqillugu. Qeqqanoorneqartoq kiamili siulliuffissaaq Kreutzmannimut apuukkaluarpoq. Uniormaguli Niels Erik Eriksen maannakkut arsamik ingerlassivoq kisianni siuaqataasoqanngilaq. Tunisassaarukkami. Suu. Imatut saniani arpallutik tunisassanngortussat Niels Erik Eriksenip amigaatigigamiuk. Brian Rosing Kleist. Maannakkut arsamik siumulaannguaq Niels Svanemut, tassa minutsit 10. Amigaataapput muminnissamut, muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma unamminermi ullumikkut takoreerpagut målinik pingasunik siuarsimasut, målimik ataatsimik ajorsartut inernerani. Aamma taamatut ukua periarfissaqarsinnaapput suli. Kisianni B-67 massakkut arsarluartorujussuugami taamatut naatsorsuutigiuminaappoq. G-44 allannguingaatsiartariaqarpoq. Aamma tunuarsimanermut G-44 maannakkumut taamaalilluni B-67 arsarfissaruimmik tunuani eqqissillutik arsarusaarsinnaanngorlutik. Arsaaffiup ammarnissaata tungaanut, tassami saassussisarfiup ammarnissaata tungaanut. Taamaalilluni ammariasaartarpaat. Ari Hermann maanngaanniit isertitseriarsinnaavoq, aamma iserteriarpaa. G-44-miullu arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugu arsaqanimmat. Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, taakku Søren Kreutzmann arsamik aallartitsissalluni piareeriartorpoq. Arsaq inissinneqareermat qeqqanoorneqarpoq. Kia siulliuffigissavaa? Johan Frederik Zeeb. Siumut Niels Erik Eriksenimut. Niels Erik Eriksen. Kennedy. Aajuku tamatigut akimmisittarpai taakku. Aap. Aallarussiniartut. Oqilapput taakku marluk. Suu. Niels Erik aammalu Aajuku Nielsen. Kisianni aamma Aajuku Nielsen qasujaassutsimiut assorujussuaq inissisimalluarpasippoq. Unamminerit sisamaannut taanna killippoq suli. Suu. Taamarujuk sukkassutsimik takutitseqattaarluni. Aamma soorlu nukissanikkaluttuinnarpoq B-67. Aammami. Suu. 3-0-imik siuaqqaneq nukissamik angisuumik tunisisarpoq. Tunisisimassooq. Aammalu upperinninnera suli taannaalluni. Tassa periarfissarujussuit piffissaqarluarluni saassussinikkut isertittaramikkit. Manna isertitseqqatunnerunngitsut tunioraalluarnerullu kinguneranik. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Ari Fleischer, Ari Hermann. John Lou Broberg. Tunumut. Nicky Petersen. Søren Kreutzmannimut tunniullugu, Søren Kreutzmann. Siumut tunniussivoq. G-44-miunilli arsaarneqarput Lukas Svendsen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Iluatsippallaarnaguli Ari Hermann. Kingumut Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann. John Ludvig Broberg. Sualummik tunniuteriaraa iluatsinngikkaa G-44-miunit arsaarneqarpoq. Soorluuna minutsit marlussuit kingulliit. Aajuna aamma periarfissarsiissutaasumik Johan Frederik Zeebip arsaq siumut ajappaa, taamaasillunilu tassa B-67 sisamaraarpoq. Aajuna arriissinnera takusinnaavarput. Saaminiittoq. Anisiinnarsinnaagaluarpaa. Suu. Taama ulorianartigisunngornianngikkuniuk. Saaminiittoq tunilluaannarlugu. Tassa naatsorsuutigisimagaluarparput una unammineq pikkunarluinnartumik unamminerussasoq. Suu. Kisianni manna tikippaa minutsit 39-angajaat. B-67 immaqa arsaannerup 72 procentia paarivaat. Aap. Illuatungaani 28 procent singullatsiartarpaat. Nukannguaq. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. John Ludvig Broberg. Kingumut Morten Fleischerimut, Morten Fleischer. Nicky Petersen. Niels Svanemut. Aammalu Patrick Frederiksen tuneriarneqartoq. Jesinnguaq Mortensen aamma anisikkaa. Ilumut alussallugu piareerput. Søren Kreutzmann. Tassa. Heiko Nielsen. Periarfissarsiorpoq iliminik tunisaqarani Ilasiannguaq Martinsen. Julius Motzfeldtimilli misinneqarmat B-67 tunioraannerminik nangitsisinnaavoq. Ari Hermann aamma isertitseraluarpoq arsarlu eqqorluarpallaarnagu. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Minutsinik marlunnik sivitsuusoqassaaq. Minutsit 45 siulliit una nalunaaqutaq ingerlasoq malillugu ingerlareerpata. Tusi Isaksen. Aputsiaq Andersen. Andersenimut. Peter Frederik Samuelsenimut. Peter Frederik Samuelsen avammut tunniussiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Patrick Frederiksenimit arsaarneqarput. Patrick Frederiksen aamma arsaarniarneqaraluarluni aamma arsaarsereernermi kingorna ilimisumi inissisimaneranni assut maluginiaallaqqittarpoq. Søren Kreutzmann iserteriarsinnaavaa, aajunami aamma misilippaa, taamaattorli arsaq eqqorluarpallaarnagu. Aamma naatsorsuutigereersimavaat målmandiusup Johan Frederik Zeebip aqisisannginnera taamaattumik tikinniapallattarpaat. Ilasiannguaq Martinsenip massakkut Nukaaqqalu Broberg siumut. Lukas Svendsenimut, Angutitaq Broberg. Iluatsitsinngereersoq sinaatigut. Ari Hermann maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Iliminik tunisissarsiorpoq. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Aammalumi. Aammalumi isertillugu. B-67-ip muminnissarsioqqullugu isertitaasa tallimaat. Ari Hermannip isertippaa. Målit tallimat immikkoortoq siullermi semifinalemi. Suu. Takuinnarsinnaavarput iligiit qanoq Taakku sakkortutigisut. Suu. Tassa ippassaani Nagdlunguamut unamminermi sakkortooramik unammipput. Ullumikkullu aamma piareersarluarsimallutik. Suu. Ittuku Suki Isaksen. Det er godt, bare. Bare tilbage igen, drenge. Tilbage og stå. Godt, Søren. Godt, Søren, mand. Arsaq inissinneqareermat G-44 arsamik aallartissinnaanngorpoq. Ilasiannguaq Martinsen. Maannakkut arsamik siumoorniarnermini isimmilluarpallaanngilaa. Eqqarsartaatsikkut nakkarpallaannginnissaq G-44 uani unammilligassaasut ilagilerpaat aamma. Suu. Semifinalemi muminnermi målinik tallimanik kinguarneq. Iligiit ukununnga unammisaminnut ukiut allat naligeeqalutik pissanganartorsuarnik unammisarnikuullutik. Taamatut inissinneq aamma eqqarsartaatsikkut nakkarpallaannginnissamik piumaffiginningaatsiartussaavoq. Qaammarsakkalu malillugit aamma Sisimiuni pissartanngorniummata G-44 B-67-imajuaanikuuvoq. Straffeqattaarlutik. Suu. Nukannguaq Zeeb mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuuvoq. Taava takussavarput dommeri qanoq unaana arsap inissiffissaanut Kristiusannguaq aanngaqqittartoq tigugaa aamma Nukannguaq Zeeb aggersarneqarpasinngilaq. Suu. Arsap sumut inissinneqarsinnaanissaanut nalunaaqqaalaassagamiuk mianersoqqussummik nittaaviginnissutaasinnaasumik tiguseqarpasinngilaq. Taavalu assersuisut qaninnerpaat nikorfaffigisinnaasaat titaqarmagu. Oi, aamma tassanngaanniit isertitseriarluarsinnaavoq. Taakku piareersarpoq. Dommeri siggarpoq. Iserteriarpaa. Aammalumi. Niels Svane isertitsivoq. Kisianni utaqqisimasoq. Utaqqisoqarsimasoq dommeri naliliivoq una isertitsigaluarneq atortussaatinneqanngilaq. Utaqqisimasoq aamma uani arriitsunnguaq takusinnaavarput utaqqisoqartoq. G-44 unammilligassaqarpoq assut. Suu. Aammalu B-67 timikkut piareersarluarsimavoq unamminissamut uunga. Timikkut nukittunik takutittajorpaa. Arsartui tamarmik. Immaqa taamatut oqartoq. Suu, arsartumik ataatsimik immikkuullarissumik takutitsisumik taasaqarnissaq ajornakusoorpoq iligiittut suleqatigiillutik. Taavalu aamma arsaq sulisinnaavillugu muminnissaq sioqqullugu arsaapput. Sekundit 20 amigaataapput. Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Siumut. Søren Kreutzmannip Ari Hermannimut tunniutereeraa, Patrick Frederiksen arpatassinneqartorlu. Muminnissaq sioqqullugu piffissaq naammassisoq nalunaarlugu. Dommeri siggarpoq. Tassalu minutsit 15 missiliorlugit. Oqaloqatigiittoqareerpat. Unammineq ingerlaqqissaaq maannali naliliisitsineq erniinnaralanguaq aallartissaaq. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku qaningaasaliisoralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.